Lasi aphrangsi kadokave aphan kardom parjirlo, lasi lapen pini non neli kedo lake dak Baithalangso mate Kengsangso atum kipu Baithalangso ladak si kedo. Lapen nelitum dak Baithalangso kevang abangke lun recording aphansi kevang. Lapen kevang lapu Risang atum do lapen lapu alangli helo labangke singer lo, pini lun kelun abang lo, alangli men ke Lindok Teron, alangli alun aphrang ta lunlo lapen. Manai o manai raji kemenai, manai ne nangphan ne nang arjumesen alun ta. Lapen pini ta la alangli si kelunpo, lapen alangli along kacherapdun ke. Lun chethak. Lun chethak di, duet song lapen alangli helo, pini kelundunji abang lapu alangli Lakshmi Hansepi di. Tangte lapu nangliphan, nangtumphan nangpaklang ponbompo lapen pini kevang ke lapu. Pu korte ta do, alangli ta YouTube channel do lapen lapu Samson Kathar. Yeah. Lapen eson alam laso alun along alangli si shooting pusi. Oh, mane pa-oi pa-oi se. Lapu korte ta do. Kardom. Lapen lapu Widom Teron ta do. Oi, kardom, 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 kardom. Lapu korte ta do. Nelitum vang rapet a-group lo, lapen neli ta pini si chini chinglang dak Baithalangso West Karbi Anglong ta mane lun recording studio do pu. Lasi lun recording studio do pusi ta studio abang khuli lang seta ahem along si alangli abang sibi, lasi nanglitum aphan paklangpo ahem arlo an. Marlitum neli si lunsepo ateng lo seta kali. Lapu alunsepo abang. Oh, neli lapen lo, kelunji abang lo. Oh, alangli lo, Lindok Teron. Lapen non abangke dak alangli ahem studio, alangli hem along masi studio sisi mar det lo, tangte pu alangli lo, tangte ake hai nangli, nang detail chethandun tha rat aphan. Neli men ke Andriel Terang pu. Andriel Terang lapen location ne kedo ke Baithalangso area lo, Panbari. Panbari. Panbari Rongagora. Alangli dak hem along si studio sisi mar det lo, alangli hormu lapu lo, alangli hormu angton thelo pen alangli quality neli parni si alun mane a-music arjulonglo, mesensen alangli abang mane studio ko kangpuji abangke awar sai chelongledet lang. Lasi alangli a-quality abangke mesen neli arjulonglo, lasi alangli ahem mate alangli dak ahem studio along nanglitum aphan nanghumri pusi neli ta ning chiningrilo anuttin mata, tangte ake hai nangli komantu pensi lason mane asai keklemlo? Ne asai keklem ke, ne practically ke bihek pen ason lo. Ke journey abangke neli la destination, destiny abangke laso angdeng ke nanglele, laso angdeng nanglele aphrang abang neli guitar penang an rot o. Oh, guitar pen guitar. Competition pini along ta pidun pen ne betai phli hisap lo ne award lapen ke ako guitar solo competition winner ta keman. Lapen ajoksi puthot mathathulo ne lachot kechokche. Ta ison bak pini ne isi pulo po music isi creative isi production hormu selam pen mesenji ma pu. Masi selam lo ningkan phli bak dopo pining an, 2019 pen pini an lo. Masi non abang hormu ta chenam chenam che che do elo sitame non hem pen akerap pen non ceiling, laso hem arlo abangke non ako temporary aphan lo sitame nanglitum ning chethe long daprang po laso chiklo kejut adet kalite, non June lo kedi. La, kalang. July 1 first week lo pulote arlo si dolongpo. Arlo si dolongpo. Mesen arum along si dolongpo. Mesen arum si dolongpo. Lancholo, lasi vai nge ning hang tuan lang kami. Neli alangli phone number ta description along pidetpo. Lasi alangli music quality mesen lapen alangli hormu ta do thailo. Lapu nanglitum theklonglo mothe alangli abang studio mesen ingpu awar sai abang chelongledet lang. Lasi nanglitum ta laso studio nanghumri tha dak West Karbi Anglong Baithalangso. Ilitum le jongsi se support roi pute alangli ta mesen studio khulipo. Angtan damte anglo dak ili Karbi Anglong lo mata dokoklo West Karbi Anglong ta jasemet abangke. Lasi tangte dak langdunbom dang, a-video abang lapu nanglangdunbom. Si alangli abang lapu studio, mane studio ahemphu alangliphan ning kangsam pen alangli lun lun le aphrangsi alangli poho Karbi poho pen alangli karchoji do, lasi la langpon sedang. Oh, sa. Kami jade prono de. Alangli hala. Alangli ning kangsam pensi alangliphan poho vanponpilo. Tangte ene ke sir nangli mane rat aphan ta chini ma ila lun ijir pen nangli a-music kasimar ko-an apor nangdet di? Neli apor ke-en abangke, ba komani abangke, pini immediate kopine akam aphan, tang kopine project aphan, laso nanglerokpo. Nang pisik, kisik atum adu do apotsi lahai mathadam-etlo neli. kaselet abang ke chokche. Chokche. Si neli advantage abang ke nang-oji pu matha pen ajoksi neli arnisi along journey alun bonai un. Arnisi along journey bonai un de. Arnisi adap pen 12 pa 1 to lason angbong ijir tangpo. Mixing mastering abang kalilang he. Kalang, voice, kalang. Pine voice, pine mixing lahai abang kalilang seta. Kalang, kalang. La lapen music ma music. And neli methang mana chevang hundetlo, neli ta jo lapu, neli anta nangkal si, Phulon Gamosa pen, pu alangli itum chinghon singer lun to. Tangte choro lo. La, la. Producer phan. Pu producer ke hai la. Actor han ma man la. Nangphansi kabirti, nangphansi kapanong, ne singve akanghon, singve akanghon. Ne singve akanghon, ahokpet akanghon, do-an ta nangpi. A scale o mo nangthan oni la scale ba he, low scale, high scale. Na, na, na. Pu abang lo. Do-an ta nangpinon, do-an ta pajirnon, nang singve akangli. Palang nang, palang tadi. Tea break. Jo, sake jo. Lahelo alun abang ke non rot kong alun. 50% ke tanglo kelun. Non abang dak Vothatlangso along tharve kedo jo. Pu alangli ake hai, kulat lo. Lalo. Dak Vothatlangso along. Tharve dok pekpek jo lahai tharve ke sumi pekpek ah. Pu, Kong SK. Alangli si lake free nangpasudun pu ake hai lo. Labang ke actress lo. Labang ke mahajon pe. Mahajon. Lalo. Jo, non abang ke moja kejun. Lun kelun abang ke achitti man tanglo, 50% complete lo. Lasi non abang ke kesang. Jo, angton ta daksi ingipet lo jo. Angton, lapen pu abang ke pini lunsepi lo. Lakshmi Hansepi. Yes. Lapu abang ke Chandni. Oh, mere. Lapu abang ke pini lunsepo abang lo, Lindok Teron. Langno de yonta. Lapu abang ke Sarlongbir Chongkan pen. Lasi non abang ke lalo. Sarlongbir Media. Lang kangsam kejunpo. Lapen non alomso abang plante mari chopo. Mari. Tangte. Mari. Au video ba na lamo mo. Jo don mari tum jo. Ilin boiler. Ilin sose bo lake ong dung le ha. Wan miung te. 2 kg do bon di. Jo. Mo Vothatlangso ahithi pensi kevan lo. Lapen pu mai Harsun lep lo jo. Harsun lapen lapu Sir Clinton abang ke. Harsun kelok ahu. Harsun kelok ahu kiti jo. Kita ke pana lapen lapu singer mat. Abang si hat antum. Abang si ketun po jo. Sengku sengku ne je poni puno ke. Oh, kene je chen Harsun pasek. Tharmi pe Harsun pasek di. Oh, pajang. Mantap klem. Oh. Kanghui de ha de. Kanghui pe lason ho, puno ne. Kanghui pe lason ho. Oh. Ini dah bunyi dah bunyi lagi. Oi, men, men, ha. Men lo kosa. Men lo kecil di. Ingti chomat po dei. Don atum. Don atum rap. Don atum rap atum. Oh, ingti chomat lo, kemen lo, alam abang ke. Singer si, ingti chomat lo dei ho. Alangli Lindok Teron singer si. Passing gari kelang nu tengsi camera la. Amen karjume atengsi alun ta arjumepiklo. Alam te dok te hong na, alam te dok. Alun ta dok. Thik lo, thik ani, phong kejok pen di. Chokchelo be. Di, di. Oh. Lasi don abang ke chotun chodang mate ning arong aje pen yo kecholo jo. Speaker la. Birik pindah ya. Sai du ancholo ma. Sai. Sakur chula. Kali ni khoke. Lai ne van da ong chen la. Lindam Kamsa. Lunsepo mate singer. Lindok Teron. Alangli ketun ahan chomesen. Phul ke chukoi jina ne. Kali ahok si ketun chomesen lo. De. Ya. Chomesen. Bindong ari chingle batai ni bag dun. Han antun thega apin so sinai putu. Kali la, han antun thega la lo sotum he. Lason si ning dok. Kasilet tu masih silet le ning dok. Kalang. Angraji lason pen puan jilani. Nang lam chatong nang nang kichua. Nang lam chatong nang nang kichua alam an. Ni sing ni ingsang o, mai ni ning a. Alun abang ke complete chitlo, pu pachini lithatlo pu alangli helo singer lo, Lindok Teron. Oh. Koson lo pini kelun mane alun arjumesen di? Oh, arjumesen ason, nanglitum ta ning dok oi. Lo, female singer lo, Lakshmi Hansepi di. Alangli asi arjumesen, mo nanglitum official video arjulongpo, arjudun. Lapen pu alangli pini dak studio ahemphu lo. Alangli ahem along masi studio chibikok non mat ke. Lasi mo alangli ta abar chelong te prapjin pen alangli mane studio akethe chisimarpo kalima kai de. Kalang lo. Tangte. Laso chiklo. Laso chiklo. Lapen pu alangli ahem address abang ke Baithalangso pu Greenness a-road. Di, Greenness Resort anatthu lo. Greenness Resort anatthu lapen Amtreng a-road pu ta pu. La alun ta nang record rom rom Greenness Resort aji dam rom rom. Ji dam rom rom. Tangte pu alangliphan nanglitum chingkiji aphan neli alangli phone number dak video description along pipondet po. Nanglitum ta mo lun nanglunji plante dak nangrim ino. Tangte pini video ke pa-an la.